هذا العدد برعاية les laboratoires Roche. Bonjour à vous qui nous suivez dans Healthy Healthy. Nous nous intéressons dans ce nouveau numéro au lymphome, dont c'est la journée mondiale le 15 septembre de chaque année. Il s'agit de tumeurs malignes développées à partir du système lymphatique, d'où d'ailleurs l'appellation. Celui-ci est le principal élément du système immunitaire du corps humain. C'est une maladie du sang caractérisée par une prolifération de lymphocytes, cellules qui tendent à infiltrer tout l'organisme. Il faut savoir que près de la moitié des cancers du sang sont des lymphomes. Deux types en sont distingués, la maladie de Hodgkin et les lymphomes non hodgkiniens. 20% de malades concernés par la première, 80% le reste par le second type. Nous aurons les explications nécessaires dans un instant avec notre invité. مشاهدينا الكرام، نتحدث اليوم في هذا العدد الجديد على سرطان الغدد اللمفاوية. اليوم العالمي في 15 سبتمبر من كل عام. أورام نشأت من الجهاز اللمفاوي ومن هنا جاءت التسمية. المكون الرئيسي لجهاز المناعة في جسم الإنسان هو مرض يصيب الدم، يتميز بنمو الخلايا اللمفاوية، وهي الخلايا اللي تميل إلى التسلل في الجسم. ما يقرب من نصف سرطانات الدم هي أورام لمفاوية. هناك نوعان متميزان، مرض أوتشكين وأورام لمفومة اللا أوتشكين. 20% من المرضى معنيون بالنوع الأول و80% البقية بالنوع الثاني. مرحبا بكم. Nous recevons aujourd'hui le professeur Salima Oukid. Bonjour professeur. Bonjour Ahmed, merci pour l'invitation. Vous êtes médecin hématologue au CAC de Blida, vous êtes présidente de la Société algérienne d'hématologie et de transfusion sanguine. Merci d'avoir accepté notre invitation. Alors d'abord, nous allons commencer par expliquer le plus simplement le lymphome. كيفاش تقدري تشرحي لنا هذا المرض؟ Alors le lymphome نقدروا نقولوا عليه مرض السرطان، donc c'est un cancer، سرطان يمس الانسجة اللمفاويه وخاصة الخلايا اللمفاويه، وهذه الخلية تكون في الاعضاء اللمفاويه اللي نعيطوهم بالعربية الولسيس الطيحال، ولا في الانسجة اللي يكون عندهم بعض الخلايا اللمفاويه ومنها تتطور وتولي cancer كما les poumons، ال poumons يعني الرئتين. وهذا المرض فيه قسمين، la maladie d'Hodgkin et les lymphomes non hodgkiniens. La maladie d'Hodgkin كما قلت عندها 20%، هي اقل ظاهره في العالم. و lymphome non hodgkinien هو اكثر ظهور، يعني 80%، وفيه عده انواع. C'est pour ça on a du mal à définir la maladie de lymphome non hodgkinien parce que تقدر تمس اي مرحلة من تطور الخلية اللمفاويه. Par contre maladie d'Hodgkin عندها نوع واحد من الخلية. La différence entre les deux، الفرق بين الاثنين؟ الفرق بين الاثنين c'est toujours النسيج اللمفاوي، mais le cancer اللي يمس الخلية اللمفاويه في يتطور باش يعطينا une cellule cancéreuse، يعني خليه سرطانية في الاوتشكين اللي نعيطوا لها les cellules de Reed-Sternberg، c'est خلايا سرطانية كبيرة. وفي les lymphomes non hodgkiniens هما عده خلايا اللي يمرضوا، سواء تكون بال phénotype parce que خلايا المناعة فيهم نوعين، ال B وال T، و selon الخلية اللي تكون مريضه نقولوا lymphome non hodgkinien B لما تكون خليه B هي المريضة، ونقولوا lymphome T لما تكون خليه T. وحسب التطور كما الانسان، كي الانسان يكون صغير بعد يولي انسان كبير، الخلية لما تخلق خليه صغيرة من هذاك الحال حتى وين تولي كبيرة في اي مرحلة تقدر تعطينا lymphome non hodgkinien، خلافا على maladie d'Hodgkin هي خليه واحدة. Pour ça ال lymphome non hodgkinien نقدروا ناخذوا ايام وحنا نهضروا عليه ما نكملوش، mais ça reste un cancer تاع الخلية اللمفاويه B ou T. Donc le pronostic est complètement différent. Très bien. Alors professeur, est-ce qu'aujourd'hui nous disposons de données claires sur la L'incidence, la prévalence, يعني ما هو عدد المرضى في الجزائر؟ نقدروا pour l'incidence نقدر نجاوبك parce que par rapport à ça في الجمعيه، في جمعية امراض الدم، عندنا فريق مستكلف ب maladie de Hodgkin، فريق عمل، وفريق واحد اخر مستكلف ب les lymphomes non hodgkiniens، فريقين مستكلف ب les lymphomes non hodgkiniens. Pour la maladie Hodgkin، وعلى فرقت بيناتهم؟ Parce que c'est pas les mêmes incidences. En Algérie، في الجزائر، المرض الاول le plus fréquent، le cancer الاول في الجزائر هو ال lymphome non hodgkinien، وهذا pour les cancers du sang، سرطانات الدم. المرتبة الاولى هو l'Hodgkin، المرتبة الثانيه، pardon، المرتبة الاولى c'est ال lymphome non hodgkinien، المرتبة الثانية هو l'Hodgkin، يعني متقاربين باش يجيو les autres cancers du sang. و l'incidence pour l'Hodgkin، دراسة اللي قمنا بها اخيرا تحت بعد تنسيق الاستاذ عباد، من 2008 حتى 2018، l'incidence elle est de 1,4 8 cas pour 100 000 habitants، 1.8 حاله لكل 100 ألف ساكن. Pour la lymphome non hodgkinien، وهذه c'est تحت التنسيق تاع الاستاذة بوجره كي قامت بالعمل، لقات 2.1 حاله لكل 100 ألف ساكن. هذه النتائج تاع l'incidence لينا يبانوا لنا كبار، لكن ما توصلناش les incidences européennes وين هما يحكيو على 3 حتى 4 cas حاله لكل 100 ألف ساكن. Très bien. On va parler des facteurs de risque tout à l'heure, mais j'aimerais qu'on écoute la présidente de l'association Nour Doha, Madame Samia Gasmi, association d'aide aux personnes atteintes de cancer. Elle va nous parler bien sûr du lymphome, mais aussi du contexte Covid dans la juste Avec après. Plaisir. On l'écoute et on revient. J'aimerais bien dire, ben, je l'ai dit l'année dernière, j'ai expliqué en arabe. كي تشوفوا انسان عنده ولسيس وعنده حمى ويعرق ويشيان والماكله تحبس له شويه، الطبيب ولا قال له voilà نعاودو نقولوا نعطوا des antibiotiques ولا non، ماذا بينا هما هاد les parents، surtout la maman، ولا كان un enfant صغير adolescent ولا كان راجل كبير aussi, parce que le lymphome peut toucher la langue, le cou, les parties. Et là, c'est l'exploration de la prise en charge du patient dans les médias. Connaître et découvrir le lymphome, de le prendre dans les médias et de le suivre dans les moments voulus. Ces patients, ils arrivent en retard. Pourquoi? Ils sont là à traiter chez un médecin généraliste. Et là, nous, on fait appel au médecin généraliste. Il faut éventuellement, quand vous voyez après un bilan où l'état ne répond pas du traitement que vous avez ordonné, il est souhaitable d'aller voir et de faire des examens, d'aller voir avec un courrier des professeurs en hématologie. On avait des personnes qui nous appelaient. Le troisième jour, j'ai reçu 36 wilayas. C'était des patientes qui, beaucoup plus, qui ont fait leur chimiothérapie à l'hôpital Blida. Et c'est les wilayas du côté plus loin que Blida, bien sûr. Comment je pourrais aller? Je dois faire mon chimiothérapie dans 10 jours. Comment je pourrais? Alors, qu'est-ce que je réponds? De calmer ces personnes. Et ne vous en faites pas, il n'y aura rien de méchant. Dès qu'il y aura le transport, parce qu'ils ont coupé même le transport entre la capitale et les wilayas, éventuellement. Alors, il est préférable de rester à la maison et de ne pas avoir quelque chose d'inquiétant. Ne vous inquiétez pas, vous allez faire votre chimiothérapie, éventuellement aussi vous faites votre radiothérapie et tout ira. Même s'il y aura une absence de un mois, tout est normal, ne vous inquiétez pas et le rythme va reprendre. Par contre, si on parle de lymphome, vous voyez que vous constatez il y a une anomalie de la fièvre ou l'amaigrissement et quelques ganglions qui apparaissent, il faut y aller voir un médecin. السرطان اللمفاوي يقولوا له هو الولسيس. الولسيس هذاك ولا كان انسان يعرق وكان كما قال بالحمى ويكبر، ماذا بكم تشوفوا الطبيب. Voilà. On vient d'écouter à l'instant Madame Gasmi sur des compléments d'information concernant le lymphome, mais aussi sur les conseils à prendre dans ce contexte Covid. Vous voulez rajouter quelque chose? Oui, je juste يعني نصائح للمرضى. وكل شخص عنده ولسيس، كاع عندنا ولسيس، ما كاينش ما عندوش ولسيس. من الولسيس اللي يكون اكثر من 1 سنتيمتر ويقعد وقت هو في بلاصتو ما يتحركش، هذاك ما يقلقناش بزاف، نروحوا عند الطبيب ونشوفوا. اللي يكبر يكبر ونروحوا عند الطبيب. La plupart des Algériens، الجزائريين، نحبوا نروحوا عند ال généraliste ولا الطبيب العائلي quand عندنا طبيب. ثم كي يكبر الولسيس، faut pas dire c'est rien du tout، و surtout اذا كان هناك les signes d'évolution، يعني تطور المرض. من بيناتهم les signes اللي نلقاوهم في كل cancer، c'est الحمى، العرق، نقصان في الميزان. هذو c'est des signes، ماشي كي اللي عنده هذو ça veut dire عنده cancer تاع الغدة اللمفاويه. Il peut avoir une infection grave comme il peut avoir un autre cancer. هذو c'est signes d'accompagnement. اذا عندك ولسيسي ويكبر في الوقت، روح عند الطبيب تاعك، يكون طبيب généraliste ولا اي طبيب تعرفه. يشوف، voilà، il vous oriente. كي يشوف ولسيس بقى ويكبر gênant، ثم يدي لازم يطلب التشخيص، الفحوصات اللازم. ما عرفش، يطلب من امراض الدم المساعدة في التشخيص. الحاجة برك ننصح بها الاطباء انها هي واحد يقوموا بها، كي يجيه ال malade يكون عيان، مريض ولا حاجه، يعطوا له ce qu'on appelle la corticothérapie، les corticoïdes. Les corticoïdes، ça un petit peu، ça va donner à l'organisme de la force، donc le malade va se sentir beaucoup mieux. Il a un avantage، الولسيس اللي كان يبان ينقص، parce que la corticothérapie نوع من ادوية المواد الكيميائيه، chimiothérapie، كي تعطيها كمية كبيرة تقدر تنحينا الولسيس. Donc ça va fausser le diagnostic. Voilà، ça retardera le diagnostic. Donc يروح الولسيس، المريض يحس روحه مليح، يقول لك الطبيب هذاك هايل، نحالي الولسيس، بصح المرض او يتطور من الداخل. وحنا نهار اللي اذا كان مرض في المرحلة الاولى وين يجي، الاحتمالات نتاع النجاح تاع الدواء يكون كبيره. مع الوقت تنقص، parce que المرض يتمشى، ولا اذا كان عنده ولسيس، le temps يوصل عند مريض اخصائي تاع امراض الدم يكون عنده 10 ولا يكون عنده الاعضاء واحد اخرين، وين النتائج تكون اقل. ما نديروش les corticothérapies، هذه ننساوها. الحاجة الوحيدة نقدروا نديروها، شكيت في ميكروب، دير les antibiotiques، surtout عند الدراري، عند les enfants، on met les antibiothérapie. درت les antibiothérapies والولسيس بقعد، كيما قالت مسؤولة تاع الجمعيه، ندومونديو les analyses، parce que les analyses يجيهم شوية واعرين. وعلاه؟ لازم c'est une anesthésie، لازم biopsie، لازم نحيو اللحمة ونقراوها l'anapath، et c'est ça qui dérange un petit peu le malade. Mais le fait qu'elle persiste dans le temps، الولسيس يقعد، ثم on est obligé de chercher l'étiologie، mais بيناتهم les lymphomes. Pour le Covid، le Covid احنا ما حبسناش، كملنا. Il faut savoir que les Covid، pour les lymphomes اللي كانوا تحت الحراسه، surveillance، ما كانش دواء ولا كانوا يجيو contrôle برك، هذوك ما عيطنا لهم، قلنا لهم ما تجوش. Maintenant ils viennent. Ils sont venus et on garde contact par téléphone. واش راك؟ Est-ce que constaté ولسيس؟ اللي كانوا sur chimiothérapie، اللي قدروا يجوزوا ب la carte، كانوا يجوزوا، يكونوا عندهم la، parce que عندهم la carte spéciale de ça، يجي يدير la chimiothérapie. Mais il faut qu'il sache une chose، ما درناش toutes les chimiothérapies. كاين بعض المواد ممنوع نديروها في الكوفيد، parce que نقدروا نضروا les poumons، donc نحيناهم. وكاين des schémas كنا adaptés aux malades باش ما نضروش، نقضيو على المرض بصح ما نضروش اذا مرض بالكوفيد. وما on n'a pas hésité à demander les PCR، يعني نحوسوا على الميكروب، و surtout ال moindre signe، اذا كان يسعل ال malade، اذا كان عنده حمى، surtout اذا ما يشمش وكاع، ثم scanner thoracique systématique. Très bien. Ah، ça permet de voir. Alors les facteurs de risque، professeur، عوامل الخطر. عوامل الحاجة اللي نقدروا نقولوها، ال lymphome l'étiologie تاعي، يعني السبه اللي تديه ما نعلمناش وحده. من بين السبب المذكور بزاف les lymphomes، c'est les perturbations، الاضطرابات في المناعه، ça veut dire il y a un dysfonctionnement de l'immunité. اي اضطراب في المناعة يقدر يفافوريزي، يعني يدي ظهور les lymphomes. وهذه من بينهم les maladies auto-immunes، يعني الانسان هو ينتج مادة تقتل الدم الاحمر، تقتل هذا، يقدروا يديروا ما qu'on appelle en français، désolé ما نعرفش بالعربيه، anémie hémolytique auto-immune ولا les purpura thrombopénique، يعني les plaquettes ولا les anémies الانسان يقتلهم. ثم مع الوقت يقدروا يديروا un lymphome non hodgkinien. هذوك لازم نعسوهم، هذو يقدروا يفافوريزيو. Les facteurs de risque qui peuvent favoriser، les gens qui ont fait d'hépatite، يعني يديروا بوصفاير، surtout بوصفاير من نوع C، هذاك يقدروا يديروا يقدروا يديروا lymphome. مع الوقت لازم نعسوهم. اذا عند هاد الاشخاص اللي يعني نحكي عليهم، كي يبانوا ولسيس، ما نقولوش حاجة سهله، c'est pas la peine de ما تقلقش، لا لا، ثم لازم نحوس. من الافضل نحوس ونوصل للنتيجة بلي ما كان والو. que نجوز à côté d'un lymphome hodgkinien ou non hodgkinien. الحالة الثالثة c'est l'exposition aux produits, surtout les pesticides عند الفلاح اللي يديروا المواد كيميائية وما يعرفوهمش، ما يديرش les masques، ما يديرش la protection، يقدر هذا يضره. وهذا les pesticides معروفة باللي يجيب عده انواع من السرطان، ماشي غير les lymphomes. Donc il faut qu'ils prennent les précautions ويقراو على هذه المواد قبل ما يوتيليزيوهم. Très bien. Alors, professeur, l'hérédité joue-t-elle un rôle؟ Peut-on parler carrément de forme familiale de lymphome؟ هل الوراثة تلعب دور؟ تلعب دور، oui. كاين des cas comme lymphome décrit comme familial، يعني كي ماشي نقولوا كل شخص عنده في عائلة تاعو واحد مريض باللي العائلة حدير les lymphomes. Non, le risque يعني باش يدير lymphome يكون اكبر من واحد ما عندوش lymphome في العائلة تاعو. واللي عندهم les cancers familiaux، هذوك هما اللي عندهم du risque de faire d'autres cancers. اذا عنده par exemple lymphome non hodgkinien يقدروا يديروا الزوجكين، يقدر يديروا كاع الامراض الخاصة بالغده الليمفاويه يقدروا يظهروا. النتيجة هذو اللي يكونوا، احنا c'est pour ça نسقسيو، c'est باش نعرفوا نعسوهم. كي يكون عندك un cancer dans la famille, n'hésitez pas à explorer. D'accord. Vous risquez de l'avoir. Alors, أكثر العلامات وضوحا، يعني ce qu'on appelle les signes cliniques les plus fréquents, les plus apparents. Les plus apparents، يعني كي نشوفوه هذا c'est الولسيس، c'est ganglion، c'est الولسيس اللي يكبر، وهذه باكثر من 70 حتى 80%، que ce soit lymphome hodgkinien ولا non hodgkinien. C'est الولسيس qui amène le patient à consulter. L'inconvénient تاع هذا الولسيس واش؟ C'est que c'est un ganglion يكبر mais ما يضرش، ما يوجعش، ما كاش l'inflammation، ما يجينيش يكبر. Le malade n'est pas dérangé، ما يجيش يشوفك parce que ولسيس لحمه يجي، sauf si les gens يقولوا له كان عندك لحمه ما رحتش تشوف الطبيب. ولا dans les LNH، les lymphomes non hodgkiniens agressifs، يعني اللي يتكاثر بالخف، ثم يقدر يجينيه، يولي ما يتنفسش مليح، يقدر يدير نفخ في رجليه، يدير سطر كبير في l'estomac. هذو هما les grands signes. Les autres signes, ça dépend, c'est plus pour le lymphome non hodgkinien qu'on a plus de signes: الطيحه اللي يتنفخ، le foie يتنفخ، الكبده تتنفخ، qu'on peut avoir des atteintes في الصدر، يعطينا une toux. C'est pour ça الطبيب كي يكون عنده malade يسعل يقدر يقول له allergie، يعطيه دواء، يروح يعاود يولي. كي يولي وهذيك la toux مازالت، معليش ندير راديو ونشوف s'il كاين ولاسس، نونطامي l'étape تاع التشخيص. ما كانش نبدا نكمل دواء. Les grands signes, c'est le ganglion. D'accord. Est-ce qu'un simple examen sanguin suffit à détecter la maladie؟ Alors, je vais inverser la question. نقلب السؤال نقلبه. Quel que soit le type de lymphome, le diagnostic، يعني التشخيص الاكيد، هو l'anapath، analyse تاع الانسجه. لازم ناخذوا الانسجه، نحيو الولسيس. انا نقول الولسيس parce que les plus atteints هذا هو اللي يشوفوه. نحيو الولسيس ونقراوه، يديروا l'anapath، يديروا l'immunohistochimie، يقراو النسيج c'est quoi، ويزيدوا يقراو les marqueurs تاع هذاك النسيج. هذا هو اللي confirmé. Donc هذا pour la maladie de Hodgkin, pas de discussion. Pour les LNH non hodgkiniens agressifs, il y a deux types: il y a الخلايا الصغيرة ولا الخلايا الكبيره. Donc الخلايا الكبيرة ce qu'on appelle agressif، يعني يتكاثر بالخف، اللي كانوا nos grands-mères، اجدادنا، يقولوا له الانثى، يتكاثر بالخف. هذاك لازم l'anapath، لازم دراسة الانسجه. في الامراض تاع الخلايا الصغيره، l'avantage، يعني الايجابية للطبيب، ان هذه الخلايا تقدر تجوز في الدم، واذا جازت في الدم نقدر انا نتحكم فيها، يعني نعرفها بلي نسوسبكتيها. كي ندير un hémogramme، كي نديروا les analyses، نشوفوا les taux تاع الدم الابيض يطلع، وثم نديروا cytométrie en flux، l'analyse تاع les antigènes membranaires et دراسة l'aspect morphologique تاع الخلية sur le frottis. هادو يقدروا يعاونونا pour le diagnostic et ça dépend. Donc il y a deux grandes armes pour faire le diagnostic: l'anapath, l'aspect morphologique, la cytométrie en flux, selon النوع تاع المرض. On va terminer, professeur, sur le traitement et l'évolution de la maladie. واش تقدري تقولي لنا عليهم؟ Alors, pour l'évolution de la maladie, ça dépend des stades. باين كي يكون ستاد الاول والستاد الثاني، donc المرحلة بداية المرض، الحالة تكون احسن والاستجابة للدواء تكون اكبر. المرحلة الثالثة ولا الرابعه، عدد الولاسس اللي يكونوا مرضى، même يكونوا اعضاء واحد اخرين مرضى، ثم الاستجابة للدواء تكون اقل، tout à fait normal. هذا الشيء نزيدو d'autres facteurs de pronostic، يعني العمر تاع الانسان، est-ce que عنده la tension، السكر، est-ce que كاين دواوات يمنعوا نديروهم parce que عنده problème de في الكلاوي، هذو هي كاع يمنعوا. Le principe تاع le traitement de la maladie de lymphome, c'est toujours chimiothérapie. Stratégie thérapeutique. Stratégie, les grandes lignes. C'est la chimiothérapie. الأولى كاع, c'est la chimiothérapie, qu'il soit hodgkinien ou non hodgkinien. La deuxième, on dit la radiothérapie. La radiothérapie, يقولوا نكويو الولسيس. هذه ça dépend. Dans l'Hodgkin, كي يكون ولسيس واحد زوج كي stade localisé نديروها. Dans les lymphomes non hodgkiniens, ça dépend النوع تاع المرض وشحال من عدد الولاسس راهو مريض وثم نخيرو. Pour les LNH non hodgkiniens, pour les lymphomes non hodgkiniens, عندنا une autre arme, c'est l'immunothérapie, يعني التداوي المناعي. ثم نديرو ماده اللي تروح تعقل الخلايا اللمفاويه وتحاربها. كي تحارب اللمفاويه normale و pathologique, تقتل كلش ومن بعد تعاود تخلف الخلايا normales. هذايا c'est l'arme qui a un petit peu زاد amélioré le pronostic de la maladie. Il a nettement amélioré dans les lymphomes non hodgkiniens. La troisième arme, c'est la greffe, زرع النخاع العظمي. زرع النخاع العظمي بزاف يسمعوا يحسبوا لهم كيما ال cancer تاع الدم. لا لا، في les Hodgkin, lymphome hodgkinien, كاين indications تاعهم. Soit on le met pour les malades qui ont réfractaires, مستجابوا لاي دواء بصح استجابوا اخيرا, soit qui ont rechuté, يعني المرض عاود ظهر فيهم وكي يكونوا صغار ولا. ثم نعرفوا نشوفوا est-ce que نقدروا نديروا لهم الزرع. C'est les trois grandes. Pardon, كاين une nouvelle thérapie actuellement, surtout pour la maladie d'Hodgkin, c'est la thérapie ciblée. يعني ناخذ دواء ويروح هذيك الخلية. وهذه la thérapie ciblée, actuellement, elle améliore beaucoup le pronostic des maladies. Très bien. Alors, les questions des internautes, comme d'habitude, les quelques dernières minutes qu'on consacre à ces questions. Les hommes sont-ils plus concernés que les femmes? Oui. Alors, c'est comme tous les cancers, la plupart des maladies, les lymphomes, الرجال هما اللي يمرضوا اكثر من النساء. Mais petite parenthèse que je vais نحلها, parce que في les Hodgkin, الدراسه اللي قمنا بها احنا على maladie d'Hodgkin تحت رئاسه مسيو عباد بين باللي المراه اكثر من الراجل في ال maladie d'Hodgkin في الجزائر. هذه هي دراسه تاع الجزائر, mais في اوروبا الرجال اكثر من النساء. D'accord. Réponse courte également pour à partir de quel âge le syndrome peut apparaître? Tout âge. Tout âge. Alors, les lymphomes se voient à tout âge, qu'ils soient صغير, les adolescents, كبير, شيخ كبير, 100 سنة, on voit tout âge. برك la maladie d'Hodgkin عندنا des pics, يعني la fréquence تكون شويه كبيره عند les adolescents, surtout عند l'adulte jeune 20 30 سنه ثم يكون كبيره, وعند les sujets اللي يكونوا اكثر من 60 70 سنه, يعني ثم الامراض يكثر. بصح اي واحد يقدر يدير Hodgkin. Pour les lymphomes non hodgkiniens, كاين اثنين كما قلنا, agressif et à petites cellules. اللي يكون كبير cellules, il se voit à tout âge. À petites cellules, essentiellement le sujet âgé, donc اللي يكون من 40 45 سنه والفوق يقدر يدير صغير, mais pas les enfants. كاين certaines maladies un petit peu spécial pour les hommes. Les lymphomes non hodgkiniens sont très hétérogènes. ما نقدروش un petit peu نميتريزيهم ونديرهم في اسم نقولوا شغل c'est ça l'âge. Si tout le monde peut être atteint. D'accord. Dernière question, les lymphomes sont-ils contagieux, يعني يعديو؟ Non. Alors, les lymphomes, c'est comme tout cancer. Le cancer ما يعديش. برك لازم نعرفوا باللي الشخص اللي يكون مريض بال cancer المناعه تاعو تكون ناقصه، خصوصا في les lymphomes. Déjà الخليه تاع المناعه مريضه, donc المناعه تكون ناقصه. اذا كان في الدار واحد مريض ب la grippe, عنده une diarrhée, يسعل ولا، ما يقربش من واحد il reçoit de la chimiothérapie ولا traité pour lymphome, ما يقرب parce que هو يعدي بهذاك الميكروب هو دار. Simple grippe يعني تقدر تقدر تقتل المريض. Donc من الافضل كي يكون ب la grippe بعد على هذاك الشخص اللي يكون مريض في الدار, parce que تقدر انت تعديه، ماشي هو اللي يعديك، انت اللي تعديه ويدير la grippe اكثر plus grave que le malade lui-même. Donc il faut s'éloigner des malades qui ont des infections. C'est pour ça نعطيو نصائح بزاف: غسلوا ب l'eau de javel, en dehors du Covid, غسلوا ب l'eau de javel, طيبي لهم مليح، ما تاكلوش ماكله ماشي طايبه، évitez les trucs تاع اللي ماشي تاع برا، كلوا في الدار pour être un petit peu l'hygiène, réduire le risque تاع les infections surtout. Un mot quand même sur la phytothérapie, je ne vais pas vous Ah oui, oublier ce point. Ah oui, ça m'ouvre parenthèse. أنا نصيحة للمرضى, qu'ils soient امراض سرطان الدم ولا واحد اخرين، ما تشربوش الاعشاب بدون ما تقولوا للطبيب تاعكم. الاعشاب راهي كاينه اعشاب، certaines اعشاب مضره. اذا درتوا، ما قلت لكمش الاعشاب c'est pas une chimio, c'est de la chimio. انتم كنتوا تاخذوا اعشاب وحنا نعطوا لكم la chimiothérapie، اكو دوبليو la dose. Ça veut dire اكو تضروا في الكبده تاعكم، في la moelle تاعكم، في les reins، وتقدروا même تقتلوا روحتكم. قبل ما دير اي حاجه, qu'il soit دواء. حبيت تشربه، اي اعشاب حبيت تشربها، سقسي الطبيب تاعك. الطبيب تاعك مش حيقول لك، ما يعطيك نصيحة ليك. اذا عشبه ما تضرش، par exemple العسل، il peut prendre du miel s'il n'est pas diabétique، ياخذ العسل تاعه، يشرب زيت زيتون. هذو نصائح، mais حاجات واحد اخرين قول للطبيب تاعك. الطبيب تاعك هو اللي يقول لك واش دير. ما ديرش حاجة وانت ومن بعد تخبي على الطبيب. كي يقول لك الطبيب اذا شربت لا عشا parce que الدم تاعك هابط، تقول له non non ما شربتش، تخاف. قول له من الاول est-ce que نقدر نشرب يا طبيب ولا؟ هو حيقول لك ايه يا لا لا. واذا ما يعرفش يسقسي، mais il faut mieux faire attention. Merci beaucoup, professeur Salima Oukid, pour votre simplicité dans les explications et pour votre pédagogie. Merci beaucoup. Pas de quoi. Merci. Vous êtes, je rappelle, médecin hématologue au CAC de Blida, le centre anti-cancer de Blida, et également président de la Société algérienne d'hématologie et de transfusion sanguine. Merci beaucoup. Merci à vous de nous avoir suivis. À très bientôt. هذا العدد برعاية les laboratoires Roche.